Улуу сүрдүнен быйылгы кыстыкка сүрбе тыһынча сүз бөһөн төбө ынак сүүһү, уонна 16 тыһынча 272 сыспай сиэллээх киирдэ. Сүүһү ахалгын белемнээһиҥэ эмиэ үтүө жыл буолла. Ол курдук оту 9 тыһынча 944 тонна от, 2 тыһынча 200 тонна сиилес, 600 сүрбе тонна сенаж, ону тэҥэ 546 тонна зернофраж белемненне. Ола бетер биги бу сүүһүнү сылгыны кыстыга этеңе тахарыга полностью ахынан качылан олоработ. Сүүһүнү сохраненияларга беха быйыл сас бет управление бит 200-тан такка тыһынча ынак сүүһүгө нөмердäһини ыппыта веркования. Негенен булана бу быйыл уратыта ден атын улустаттан уратыта ден быйыл туох сүүһүсү туга массовай суох агаяк нехлектерге бидилен киленер этинде көстөллөр. Улууска күн бүгүн 204 үз бааны кайыстыбаны теңе тыһынчаттан такса кете кайыстыба бар. Сүүһү иититинен жарыктанар тыа жана быйылгы кыстыгы белемнээх көрсөллөр эрээри бир сүрүн кыһалгаларынан манны күллестеллер. Бу эңерге бияка пробой отопление же кирере боллар. Бияка хами күз көмө булыйты ден багалах. Бу сасыда 5-6 хоттан кие бугатын бирге 12 дыл. Онун осенен пробой отопление кирдер сереке куда оту сүйүн көрө булданди агаяк сүйүни. Арабаша нерингүри катыңнак петелека тип эңердерге вак система тадылвака бары огонон олоробот. Онда сүйү итигер бу хастакты яңа састаттыла яңа улахан доңгуска болар. Бу курдук тысыргер сүүһү көрүү элбэх сыраттан турар. Быйыл от үйнүтэ чүгөй болан кыстык этеңге аһы диэн эрене халабыт. Нургияна Осипова, Эдуард Макаров, Сага телевидениете, Чурапчы.